How great is our God? Sing with me, how great is our God? Oh, sing how great is our God? How great is our God? Sing with me, how great is our God? You know, sing how great is our God. You're the name above all names. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great how great is our
O ki wairu atu ka e ki tuatara I te wahi tuturu o mātou tātou nei tipuna. A kui mā koro mā rātou ku hoki ke ki te wākainga, ka tutaki rātou ki a rātou, ka tutaki mātou ki a mātou. I runga I tō whakapono. I runga I tō pononga I roto tēnei hāhi ko te Dream Center. Wahara mai tō hāhi kei tō tā ki te whakaporoporo aki ki a koe. Ko tā mai te waka tukunātu tō tūpapaku ki te hopu o te whenua. Ki a papatuenu ku te whaia nānai manaki ki a koe. I runga I tamata nei whakapono ku hoki ke tō wairua. Ki te aro ki te poho tō tātou matu I te rangi. Nō reira e te rangatira ko Pastor John Ioane. Tēnei mātou e poroporo aki ki a koe. Hoki wairu atu. Hoki wairu atu. Haere atura, haere atura, haere atura. Kua mutu o mahi katoa roto I tēnei hāhi. Kua hoki tō wairua ki te aro o te atua. O reira I runga I tērā whakapono tēnā tūmanako. Kānui tā matu nei aroha ki a koe. O reira tēnā koe te rangatira tāko tō mai hoki wairu atu. O reira tēnā koe, a tēnā koe. Kamate, kamate, kōreko. Kamate, kamate, kōreko. Tēne te tangata. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, Lord, I worship you. Because of who you are, because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are.
la uviina o la fa'a moe moe lo fai si le foi o la uviina o la fa'a moe moe e via per oe e fa'avava o la uviina o la fa'a moe moe lo fai si ele foi fua o la uviina o la fa'a moe moe e via per oe e fa'avava e sili loa tua pepe se mai e sili loa tua va ai mata e sili lava oe e sili loa tua pepe se mai e sili loa tua va ai mata e sili lava oe e sili loa tua pepe se mai e sili loa tua va ai mata e sili lava
loa tua ai mata esili lava oe esili loa tua pesa mai esili loa tua ai mata Savalia ele pipili, ole atua
le te fefe, wa o le mua ma le muli. O le ola nei lava sa o oti, au te ola e whawawau lava. Ma kua ina mai e Iova wa veseina Iova, e whamanuia le suafa o Iova. Le o tia e wheo i eilo tui, le tunga maue o wheo i eilo manu mahalo. Ai whaftai i le tua, o le na te poa ina mai le manu mahalo i a te tātou. Taru lo tātou e lii o Yesu Keriso. Blessed are the dead who die in the Lord, for they rest from their labors. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through me. So we are gathered here today to farewell a father, a brother, a son, a husband, a friend, and a pastor who God has called home to be with him. Tātou mai tātou te whamawai atu ai i le sungari whai te au. Ia te ona whinangalu iei le tua, wā fuai ona tātou potu i le nei aso. Can I have the pallbearers? You're going to allow it? We're ready to allow it. Wā ona o le pule tonu o le tua, ilona alofa tu noa tele uawe ina atu ai, ia te ia le anganga o lo tātou uso nei. O le ua tātou tu ina atu ai lona tino i le tunga mau. O le ele i le ele. O le lepulepu i le lepulepu. Ma le efu i le efu. Tātou te tari tonu, ma le matua whamoi moi i le toi tu i le ola whababau. Ono o tātou alii o Yesu Keriso. O lena te liua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whatutau i lona tino matango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia. O le whato i lalo ina ai o mea uma ia te ia lava. Since earthly life of Pastor John Tofu Mainuu Ioane has come to an end, we commit his body to be buried, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, in the sure and certain hope of the resurrection to life through Jesus Christ our Lord and Saviour. Tato pesi. E pese ai olo wanga ya te ole lo ali faula. E shili lava oe. E shili lava oe. E pese ai olo wanga ya te oe lo ali faula. E shili lava oe. E shili lava oe. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great
pese ai o lo wanga ya te o lo ali faula e sili lava o e sili lava o Le keri soe o oi o le tupu mamalu. Oi o le alo e whawabau o le tama. Na e manu malo e le tinga o le oti. Na whawe no ina lea e oi o le malo o le langi mo tangata whatu e tua umalava. A muia e uoti. O e uoti o i le ri. O le lava ua whetalai mai ai le anganga. Ina walato maro lo i alato ngaluenga tinga. O le mele walato i lumai o le nofuali o le tua. Walato au na fo i ate ia i lona malu malu. I le ao a toa malpo. Wana au na fo i lato te au na i ate ia. Lato te vaava ai atu ai fo i ona fofonga. Iai fo i o lato mua ulu lona suafa. Thank you, Pastor John. Thank you for everything that you did for the Lord. Tai mo ngaluenga uma sai whaia mo le atua. Te di whaia mo se tangata. Te di whaia mo sau viinga. Te di mawai sau mea. Ai makiwa ai. Ai kinga ai ngai. Ai mawhaki ai. Ale nei ua whapale ina oilo matai le langi. Mo ne atua ele matua nganga whaftai ate oile uso. Lau sunga. Ne li whaife au. Mo au ngaluenga tele, mau ngaluenga mai, a sa whai tausanga o tele. Wā se vi inga ro matai le langi. Manguia lo malanga. Ia manguia lo malanga. Ia tua siri e se. O le maniu o lo walo pele o Yesu Keriso na fato i lalu ina ai le oti. Malona maro o longa. I le olo i riksanga na whapa ia ina ai tunga mau. O tangata pa ia. Malona to e tu mamalu. Wa mai ai le ola. Ma le ola atali. I le mana malama. Ma to te ole atu ai. Ie talia mai la ma to whaftai le lava. Ono le nā manu malo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou ma i mātou umalava. O e ua momoe i lona suafa. Ia tau fia i mātou i le maftanga whawavau whatasi ma lato uma. O e o lo siu mia lau a fio i le langi. Ine ia whatasi ai mātou ma ia. O le toi tū ma le ola. O le o lo soi fua pea. Ma o lo pule au whatasi ma lau a fio. Ma le anganga pa ia. O le tua to tasi e whawavau e le aiso na ngā taanga. Father God, we thank you for your goodness. We thank you for everything that you did for each and every one of us. We thank you for the relationships that all of us enjoyed with your servant, Pastor John. And we release his body to the ground, Lord, earth to earth, ashes to ashes, that he would go back to where he has come from, in the knowledge and in the hope and in the assurance that because of his faith in Jesus Christ and the finished works of Christ at the cross, that John's spirit is now with you. Blessed are those who die in the Lord. Blessed are those who die in the Lord, for their presence and their glory is in you, our Heavenly Father. And so we pray for Emily and for the children, for Jairus and Christian, for Natalia, for Savannah and for Larissa. We pray for Mom Avera and all of the siblings, the brothers and sisters, all the nephews and nieces and all of the family and all of the friends. And we pray for the church, Lord God, that you would comfort and strengthen each and every one of us.
as we continue to rejoice and enjoy and to celebrate the life of this mighty man of God. And so we release him into your presence and into your care. And we give you and you alone, our Heavenly Father, all the praise and all the glory. Matutui nātu lawa whio ngā o oe lava. Mevi inga, malefane tanga. Ono o Yesu Keriso lo mato eli malo mato faola. Amene. Amene. Alia foi le vani manimo ngā luenga ona au mana. Ai whaia lau leo whātau wā e whai msui o le tina ma le whānau. Ai ngā lua i le nei tuaso. Mole atu ai le anganga whawhtai tele. Lua sunga i au auna le atua. Ono ngā luenga mai ea ma ngā luenga whita. Pea na lua whea ngai ai le yaso. A wao le toi yaso la nau auna. Pea ona tui nātu ai oia i lona o le sanga tu mau. Ai wa pe ai se whamtalanga pe tai. O lo tātou iai lava i sao le nei malo. Tulanga o iai le koviti. El me le wha malulua tuai. O le ale whātau nuina nisi o fuwhanga i peo na iai tātou atu nuu ma tātou sauwhainga. Ia o leo ua mai a tāpena el whanau. Ia se whonga tau mawha fo i e moli atu. I lua sā mai se foi lau whainga luenga. Ia e whaumaina yaso mo i tātou. Ia o leo ua a tō whaseaso tātou toi whailo iai. Ia ona toi whaileo nisi a tātou upu steli. Ia se leo lea, ma le nganga whalo alo. Whaftai mo le nei maftanga. Ua whamaru ua. Nenga songa whawhenga. E eile kala e whaile i kumaloa kua e le whengai vingi mo ka panga. Ai a vea le leo whesolai e whai ma whonka mu mori le songa le whawhengainga. Leanga a lafa kunga. Ia e pui e le ifi ma kaukoro i kua le songa le whawhengainga. Ai eile le mangako whesolai. Ia le akako kiu ia i le lakasi. Pau mea lo whangia e le kua koe kaimi. Ma le ngei aso. Ia anga le lei le kua. Pakau nguinga ngisi kaimi mo ngisi fufuanga. I le alofo o le kua. Ia anga le lei le kua ia maua se. Ofuanga mau le sunga le whawhengainga. Ngā le rangi. Ia kafi foi le apongi sai le ngai kua le ainga. Ki ngā ia Emily. Ma le ki ngā ia Avea. Ma le ngofa alo. Ia whakasi pēr le nganga o le kua le ngai kua le ainga. Ia liliu mai le vai o singa. Ia maua le soifua lau le lei le au whainga luenga le kua. Awa pēr le se lako wha awa le lau ngainga le upua le kua i le aso ma le aso. Ia, o mako kala ia, langa kako o ai wha pēr, langa o le kako i runga le koviki. Kai! Valene folaunga Beluta I fea lene vasa O te tuva e luona o e o lotu
te savali pea o te leto e te paitua po alava ni mala o matangi mafa e le mawhai o na malu e lue ai luanganga uana oe o te wha moe moe i ai ia tau i manu e fōlaunga au noa ma le whaava i vai lo mato tama oi le langi tutu mai a le moli matangi whapupula mai le ala ia tua i manu le nei fōlaunga e ui lawai na pipitia ai mamau ala a o ala ua whanoa ai le maungola e whaafolinga o se mea e whaatauwa ai e ngase ai lava le tautai whaatamala po ani atu malunga mamana o na ulo ulo to